Amang pargual pargosi. Bohang amang arari hamu amang. Molo nang mangarari do hamu amang padde nami. Palu hamu maju uning-uning amunai asa di bege akka si pareon na torop. Manang nong greng kadjo manang nadang. Oleh ate. Mauliate ma padde nami nunga tung tabu di bege si pareon suara ni uning-uning amunai. Dison di parade hami do pinggan nahot rab dohot nasai sina asa denggap ma jalo hamu amang pergosi nami. Utamu mabiri. Cik, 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 cik. Sette bigodang ma dia mataraza, inatta suripada, naliat nalulu nahumaliang nahumalho. Gokos si pemaunin na jojo sielusan. Dison, bona dihasuhuton, nunga di pasahatamu, hima pinggan nahot dihutulan na risihon harbu epir na poras saur sok-sokoni nang miak saguri-guri doho ringgi situ suara nati noppani pamaritata si palamas rohani mataraja sok-sokoni nang natta suripada asasi semen na mulani hata sukum matong mulani uhum ya namanuk kumahami di hamu punanya suhuton dia do dakana dia do unokna dia do hatana dia do nidokna takasma merbubuak. Mauliate ma amang pargual pargosi. Gabi nami. Paridahan na suksuk perlopan na tabo nanialap manogot tinaruho botari. Nak peso nidok kenung nga di botoho. Dison na marbungu do hami saluhurna na marhama marangi boru bere poparan yo punami nagabei raja hasibuan. Rohami dison lau pasahatun hamalatin nurhanami tu amat teribata perdengkan basai ala diiring-iring dohami siana katau tahun nak salpu siap bagas nami be boy hami taripar tugedungon di bagasan las di roh jadi amang perkosi nami nama kelas las di roh dohami di kasasaderion ima dia sudah kapasupasu di Tuhan jalan mangido hami tu amat teribata asa tok-tok kami daramoti Tuhan dina mengunjungi hami madalani tahun 2020 tolon. Jadi sonari amak pergul pergosi naing manortor mahami paherbak tangan pagali goting. Taringot suku-suku munai amang pergul pergosi pada nami. Ia lapatan ni parbu efir. Firmat tong poki bahul-bahul pasalongan. Firmat to dinami, firmat to dimuna tutabana ma pasalongan. Iya debas narara ditorun ya kana didok na tua gabir siad dairi habur siana kola dibibina do daina ditolona do tabona si pasir dak panai lima emang raja nami si paulak kosaloja asa tiar malak kamuna tiar manang lakkanami iya ringgi sitene suara napi narade ni amatta pamaretta nani halas rohani natta sori pada didok na tua-tua gadong nisuan disonggopi abbaroba
Maloni ula si ulaon marlaba batong na loja anon pada nami di ujung ni ulaut tahun sigo hitu natong di marihamu ima jalo hamu ma dengan pada nami mau lihat ima tutu di hamu puna dia skuton dinaung di patok hamu ima songon mong ni namora nasukot di langit natojol di tanah anggia matutu oput dari bata nama ngiring-ngiring lakamuna dohot dina memulai ulaono siap pernakot ni matanyari sahat tu pertuat ni matanyari jadi nuange pibonania suhuton dohon metok ton nidok ni situtua nama dok asa pinatiko kusur metok tutup ini tapian tu dia mutong mangalak kapaparan ni putta raja hasibuan na boloni baru dohot bere tu si metong dapat persaudian mau lihat asetak kemana jadi walang galinggang metong jadi garege saya tubuh matutu di peparan dia putar raja hasibuan anak dohok boru dohok bere anak partai ulu balang dohok boru parmas dala pareme matutu sasa di sulu matok tubutnya di tiga ras toho matong di rotang di bulan nunga di pasar tamu pinggan nahot di hudulan na mangido hamu ima songon merhiti uningan anggiat amat tadi bata madongani hita satu pengujung niuloton saat matok kita tupang gabian, saat matok perhorasan, jala tong maridongani Tuhan. Jadi opi mana dia suhuton, adorak sepit tamu godangmu, hubek kami majogot tak sipitu nopas, marak sipitu lili dalam mangido tangiang, tuamat tadi bata, hok mahamudi perjongsong muna, ati emang raja nami. Nauli raja nami. Tuh martangi mahita.
Jadi masahat namang oras mari kita saluhna. Jadi ope pinasahat matuhamu mang asahamu ma makluhun gudang muna. Mau lihat amang padde nami. Di jolo hamu atong siaduon. Di puri hamu si paimau. Di tonga-tonga hamu atok si pajagaron. Amang padde nami. Amang pangoloi amang sioloan. Di son nunga jongjok kami sude. Panitia pertanyaan pesta bonataon. Pesta bonataon nyo punami nagabei Raja Hasibuan boru bere doho ibe bere. Asa di sobahami atong amat tarebata. Jadi ala nuasia ngarade hami amang pargosinami. Amang pangoloi amang panggora na sukot di langit. Parsuara tados di tano. Pargosi sitobus dolok. Parpanangar nago dirura. Partagading parunung-unung. Parsarune parede partarias na malo. Alu-aluhom majo tu amat taribata. Alu-aluhom mamusayani padenami. Tu amat teraja doho inata sori pada doho naliat nalulu. Mau lihat ma padde nami di sonung ngajongjok kami saluhun na panitia pesta bonataon asa husob bahami atong amat tadebata perdengkan basai sia nataran na bidang sia lobuan na godang sa jolo ni gedung na marsangap na mertuaon asa anggi atong dibege amat tadebata pangiduan nami tangi yang doho ele-ele nami amat tadebata sitop pasaluhun na haroroan ni pasu-pasu doho sude tua alani amak pergual pergosi baik damang ma godak soba-soba tua mata debata. Padde nami siajur mula-mula na siajur malatopa nungari baik kamu atong godang soba-soba baik kamu ba godang mula-mula ay marmula duna uli marmula duna renggan mau lihat ya ma amang pargosi nami didok na tua-tua binuat tano liat ini benet tu pinggap pasu nang manor turmahami mga liat asa sudi hami tong dapat pasu-pasu baik magodang liat-liat asa liat panggabian liat perhorasan
panitiaon. Roma kaboru, boru bere nami. Asa solo bolo bima panitia. Yamu boru nami bere nami. Sedia kabaru dohot bere. Silakan untuk mandolobi hula-hula. Mandolobi panitia Bona tahun pembunuhan Raja Hasibuan tahun 2023. Guru bere silakan mandolobi. Panitia Bona tahun. Maulia tema amang pargual pargosi nunga ganup kami mga lihat matong pangragabayan, lihat perhorasa di kami panitia peparan ni Raja Hasibuan pesta Bona tahun ala gajang dope akan nama nortor gudang dope
Jadi saya sadapotas sa luhut na. Didok na tua-tua tinahu ektiyo pinait tu panuhatan. Bay madamang godak si tiyo-tiyo pasa ma tuhasatan nai.